Iyama khubanga alumba kumulambo nga kushilya mushe waba nga akubatsa sirinji nenga omanyile kumulambo ekunyala kwasasula ta amakhubatsa babene mufu bona tsili 57 tsabele nga tsikana saa 11 ela lunaku lwekhane tsinawo tse kumwesi tsisesaba kumwesi kwekhane kumwiko kwebikana bini 23 inyanga ino kaba kandindi ndyo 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 ndindi nomukosi mukotse ndanye bamatsaba kumuruba kwebonamutyo kwame South Africa ndivapo emwangaji niye mandalitsa kale ukongo amo abanasa chende bulafu yosho wachende chimaluli khubona nga likhuwa lino ling'ayila ekandindi ndyo ndyo keswama khubanga funo khwame chimaluli shibolekana shiri ama khubawo omulebe mutwela omanyikhane nga wandukwa ama khwolekela mungo mwa tamusewo era nga tamusewo abele nga afwa puresha mukhalile lutwela busa era shibolekana shiri tamusewo yuno abeye angolobe busa nibale besherekere nga omulamu busa era barabe wandukwa namubatsa era wandukwa nga kamawulire katamusewo kamukuya mumaru bari tamusewo abele nga asamba khatowo wandukwa amakhutsa wakhalaye wakwarire nga ofwile mbotokhelele nga ali khuloma ari isese tamusewo khifwisa ta tsitsanga oli nikhutsimba banamasika bamakhubanga bakhongelesa wandukwa bamuloma bari abe nga awola lirima khusikha khunyowe khube nga khukholebwa nachile wabe nga batsa sirinji bamufunile khushikha bamusasule wandukwa amakhubanga akhupa kumunwa nga akupa shikalabo nomaluyi munwa nga aloma ari isese indurano nga mwakhumba ta omundu utsa khubatsa kumulambo nga kushilya mushobamo miseshe Aba mwangu ta. neyane ife khubone mandalitsa kale ukongo abe nga autabusakhomo bwitsule mandalitsa kale ukongo shamufu khubolele shili shiri embele liryena bana masika bawolele bakana khusonda sirinji babe nga bawambisa bandu kwanamwe shili shiriena yakala khumupa busa shibofu Mwanyala witsole kubanga nakhubatsa kumulamba mukurekeresa ela bamasamu esitsana mbakesakho enandi omwenayo mukotso ngenga nikandindi khumasika ano imushifo balanga bari ichimaruli nga wikhile asi abali mundolelele sinjendele mukotso nendi yaya kamasika nomukhasi umwene akhumelela busa nga embusi kurandisana kwegamba byositsana bilyano oba mwenda khunye yaya wulila byosingana bilyano alilwe khusaba nga embwa mwifo shekhulila nenyola tamusewo wifwisafwisile nga oli khukala khutsa nisirinji tsase paka onatsasule pole ni kamasika papa pole ni kamasika kuta ari barurire khulila omufu bali khulila okhubatsa papa akobele kulweno akobele kulweno umusano kuma umusano kuma umusano kuma papa wenayo pole ni kamasika no musano wabona nimbewo sina nabone mukari kukayana luhungu luhungu sina khwakhamanya shiri omugenzi ta papa amba hatambala amba hatambala muwatsonga nomanyile kumutambo mukali nabi Babone, ari khatambalo niho khakhumulisa lundi khebamwe khusimula amasika ila omufu ta nga nowulilise bulayi kale jikalikha Papa, leke omugenzi nganilekho nase. omugenzi balinga umugenzi ufile oyu mulanga ori nanu papa umugenzi ufile omulanga ori nanu wanduse eloma mukhanwa nase ndomelekho andi umwana ifana bamwele ibutwa eshirekere omunya mukhambolese byebutwa ta mukhambolese byebutwa ta papa omwene makhuwa isango oli khukana amapesa kasi papa nyolitsena tamusewo namubatsa amapesa kasi tamusewo mubatsa amapesa namwesese Amanile bulayi bwene bona papa. tsina khutsingulu tsolele abandu bakaba butwa eshirekere witsililisa baramwitere muno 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 wamala waakha emunwa weluseke ndi khukana amapesa tsepamikisakho omukhasi wase litsune atsetsa abe nga alya isita nga wabonekhele bulayi nimungo base balyekho buchele Papa, washimanya iwe banza omufuna isengana mweka khumanya ta umubanza silingi tsinga tamusewo oli nikhumba amapesa kase nenyola wifwisafwisile ndikuka wewe mayi itsa khubayeta nimba amapesa kase papa senababone umubanza silingi tsenga isese mubatsa silingi kumutwalo mutwamo silingi 15 Papa, gumunya kasanfu kumutwalo niwo kwesutsiye shamufu khubatsa inja buli amabulayi ta ne sindi khubanga amanya nikhumanya shakhubatsa ta sindi khubanga tsolele sili kanana nashe buli Silingi ambakho so silingi tsenga kanana bulayi ubwene wamubanzile embukasi yabirewo wiki tsibili era asubisile mu wiki papa Balansi warama kanana niye sakhubatsa omugenzi. We wesila wesila papa silenjikanikha silenjikanikha papa khenkubolele shino Papa, niye mukwatila. kamuse wanomare kampesa kasali khukamba ari shalelo Mulebose. ari shale anomere lwakhane lwakhane yabe lwakhenga Papa, ukhasaza lwakhane shalelo ukhasaza lwakhane Nengekana napangisa omulebeyi wetsa khumbatsila abandu besimbatsa. Ei! Ukhasaza umwana omugenzi kubolesa ta. tamuse wafwile ukana mapesa Ukhasaza omugenzi ta nyotso Tamuse runo. wanze khopakho sirinji walomara khwila omwana khutsa khumwomolesa amaloko namulomele tamusewo amapesa kase kano nakakhuwa mubulumi imbelo yasitowelekana pesa kase omala mwitsa Naye wabonekha ari umundu wafwi ne walobele khufukilisa khukana amapesa. Yamusumbisa lwakhane ari khuloma ari etsa khubatsa ati amusumbisa wafwi nashikhufukilisa ta shoka wabonekha kumulambo. Don't joke with people. Papa, nyawitse no, nyawitse no, nyawitse. Nyawitse no. We sebo. Ari umulebeyi nakhuba nesanduku. Isanduku arusile busa khushili khusasula tawe. Isanduku arusile khusasula tawe. Nene kweli kweli. Ari? Nikubusire wesinawamo sinjikanana omulebe oyu watata. Sinjikanana. Kunyala babandu bekamakobi wandukwa bali kamakobi makali. Ali khubatsa sirinji ubanga wabone khusanduku yebele. Ukana khwitsa khulanga bekamakobi bosila khubana kuli ni silingi tsenga. Okay. Ayo yo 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 shakhubatsa ali mushitabo. Ali mushitabo. Ah, papa. Namulabo. Papa. Omayi namulekhwa. Papa. Omulabo. Itsa khubona kumulamu. Itsa Oh, mai. Bayaya nari nzangelele. We papa pusore ni kamasi kamusakhulu. Bule buwangafu buli bwe kanana atsonyele papa munyala mwekhola kumulimo mwahanda omulebe. nalinde kunyowe kusinge nekufune kushika nalinde kunyowe kutseneka kupapa onyabatsa omundu ulya mushe kweli uba omulosi weni oba omukhonyele wale we wandukwa wandukwa wamenya ori Naringa mwasikhila khabanza ari. Basitsa basani balila omufuta kamasika komusani katsa khubonekhakho umanya orufu yabamukanana banalinde shikha nalinde khubusubila khufula khapesa akholakho mungono khubukulekho khumuwekho wandukwa ikumikilisa omundu ushe umusikha ta We papa. basubiye kufuna khapesa ela bapolitishani khwarera shikukulo khwopeniketi ibwo bapolitishani banetsa khukhapesa Papa. Shinga muli khusubila shola shiri. wafwiye bali khusubila amapesa usubila khumilioni nga tsibili nishisita wapilemo shibalo waje tsirinji tsiliwa mwana mayi pano bamwibutwa mwana nabeli naye omulamu wambilako undi Wanasana orumamba barali kukwaisasingaariana awo niye shimala sholele alibona naninako eshirekere nandi kale mukhupa ne shibalo khusinzila khubandu besi mulangile mukhusubila mumiliyoni iwo nga tsibili ari ndikumutikini mulamwetsa akwakukula kumulyango aliwoli nowashaliindima indima nola busendi indima nola busendi kumwa kupapa indi nemulomendi ya tamusewo bari nako kano kwatula elo mari umwana wa mayi wakalika Bambi sorry. Abali shewe. Abali shisombo. Une shisombo sherano. bawulile omufu iliwo omukhasi weshirekere nawe wetsile khuloma ari ya wandekhele shisombo ili omukhasi wemungo ta Chisombo tamuse wabe wayakama khusala. Akamela khususe. Abulatsika kumulambo kuba ni biyangafu kuliwo kwakalamye ne biyangafu byesi kulekhele enyuma Akamela khususe. Isasa tamuse wakhafukilisa naye khwamuyila mbale. Batsa bamukhala tsiseke ngakana khwongelakho abana abandi ta. eranga bamushe utsekhakho ne Mai. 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 Wena mbari kabulika kana uliyo ni wangu oyo. Aya sishina wikatsa mulilayo. Umwana wanyaluwo wotawe. Mai. Tamusewo. Nari mai nga khwakobole khwikobi. Nomukhola muriena khuwanda likobi lino. nababole khukhwama khutandikhile khuwulilisa khwakhuwulila kholi khuwulila omufu tawe biyangafu byesi omufu alekhele niyo bili khulisa abandu wanyala papa wabarebere shinga bashilayi shene Nomukhola muriena khuwanda likobi. isana baboleyi Isese wandukwanga tarusawapasilisa isa khwila una mulekwa namulekhwanga wafukilisile sa ukhwilamo nawuboleye Wandukwa. Wandukwa. shina shina Kulekhela mulamu. khumbalekele mulamu mboni muba amapesa no muba amapesa Sebayimandikha mushilamo arisa niyo olindi olinde mulamu. Iwana wengwikana. Arabe noli khubatsa wibiliye wabirururekho bama ushibula busa bakobola. Bayaya. Bayaya, Mwatulana murienanga ni wanda yenyu ashilya mushe. Wewe utamuseo. Utamuseo. Bashina kusika taba mulamu. Bashina kusika taba mulamu bo bamilira amarese. Natani nani. Eh, tamuseo bakubata amapesa. Mangu koli khukhalawo teni natamusetsa Condition nge bali ni silingi kanana kewe tawe ile khumwene khumwe khunamulekhwa ngwa ngwa umugenzi. Tamuseo sitaka mukhono abe wanalo okhupa musawuri warusemo uri yaya. Bari wafile wafile ndakhupe musawu. Akanu tsausasula amapesa. Tamuseo. Mai. Nokho Silingi tsili kanana. We mulamu. Silingi tsili kanana. Mulamu mukhulu. Mulamu. Wanje. Utsulomela ori chika kutsubilamo tsilingi Milioni tsibili tsonyene. Balakwa milioni tsibili. Milioni tsibili tsonyene. Bayaya wandukwa. Wikhalilya khu milioni tsibili tse utsafuna khumugezi. Milioni tsibili mutsotyamisa wa. Bale milioni tsibili tsakhwama wa. Mulamu alomela ari lyo bapolitician batsa witsa batsinge buse. Naraba bakulekwa. Bayaya senanu namapesa. Kutsa lirome. Papa lirome. Wanje. Wandukwa naye khwitsa khubatsa silingi wakhole ngomugenzi ashili amushari kwelunya abatsa amapesa. Papa ni buwangafu sina buli. Nandi buwangafu mbari khunya khwambasa khuniyo khonyela omunanu omugenzi khulomanga omugenzi afye bari kumoyo bari kwatilile fana bamwebutwa khulwa khubanga asinga niyo abatsa silingi sayi kupapa wambaso shina. Nakwali ari bari nawe bona bushona. Enga bale bende wandukwa wamanye wandukwa ndikuba kufa kwayo. Shitufu. Bale basena umanye kufa kwayo. Erega okhwaba khuwulilisile bali khulila ibalikho khumugenzi ta. Bali khubyefuna ikano wikemo Burusaho basilamu bali nasho umusilamu ibasikha omundu ngeliwo batsa ta paka banyowa basasula kamakobi kekosana ni watsya alikho omubatsa tawe nefwe bino byenobi aa umaya busa ori liloko umundu ubatsa oryena omundu ali amushe khubatsa amapesa abandu bali khulila amasika bafwilile omundu okhubatsa sinkanana sasa nzikadirawo iwafiye bibye abana abana basebalakukana khulya wandukwa shinawe nawe wandukwa kumugenzi yino abapaka chisa mayise ndakhono wandukwa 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 kandiletse musasule ari namulekhwa ali khukana tsesasule nano wandukwa munjelishi wandukwa ngabe wakandile musasule Uli ni silingi. Uli ni silingi. Mbawenjeli chini jana musasula ta. Ifana erie. Mbari sendi mule kwamba ukhalala tawe. Mikho kwe masaba. Kushimela saruho mbako tsibiri. Open gate fama.